Parabole gabonaise, qui dit parabole, dit tout simplement nouvelle leçon, nouvelle morale et nouvel enseignement à entendre, à comprendre et à retenir. Aujourd'hui, nous poursuivons notre voyage entre ciel et terre et nous serons plongés comme des petits poissons dans l'eau, nageant à travers le courant étoilé de nos ancêtres aimants et bienveillants. C'est donc parti pour cette nouvelle parabole. Nima kubo mananga bukaye aye mananga tuna bondiye ye. Betalo yebenano mavemunumbolo. J'espère que vous allez bien, que vous avez passé une très belle semaine, une très bonne semaine, santé de fer. Et j'espère que vous entamez votre week-end comme moi et avec moi sur les chapeaux de roue. Je tiens à remercier toutes les personnes qui like, qui partagent et qui commentent. Merci à vous pour votre présence et votre fidélité au programme, si on peut dire ça comme ça, les rubriques spirituelles, donc les temples Silayo, Konzaminunga. Donc vous nous donnez beaucoup de confiance, vous nous donnez beaucoup de courage et beaucoup de motivation à poursuivre ce travail que nous faisons pour Okuizor et Nanzor. Merci encore Abora, Akewa, Akiba, Malumbi. Voilà. La parabole du jour s'intitule Le silure blanc et la reine étoilée. Au cœur d'un fleuve ancien que les sages appellent en langue maternelle Ogowe et dont les eaux sombres portaient encore la mémoire de nos ancêtres, vivait un silure blanc. Rare parmi les siens, il ne se cachait pas dans la vase comme les autres poissons. Sa peau claire brillait doucement dans l'eau sombre et l'on disait qu'il était né un soir où la lune avait touché le fleuve. D'ailleurs, les anciens disaient et murmuraient « Ce poisson n'appartient pas seulement à l'eau, mais il appartient aussi au ciel. » Les anciens le disaient parce que régnait au-dessus du fleuve une présence invisible, celle de la reine étoilée, gardienne des cycles, des temps, des mémoires, de la destinée et des silences. Elle n'était pas faite de chair, mais de lumière lente, et ses pas traversaient doucement la nuit sans faire de bruit. Les anciens disaient d'ailleurs qu'on ne pouvait voir, apercevoir la reine étoilée qu'en rêve ou lorsque notre cœur était prêt à l'entendre et à l'écouter. La reine étoilée suivait la course du fleuve Ogowe d'est en ouest, car pour elle, lorsque l'on va vers la mer, l'esprit apprend le détachement. Le silure blanc, quant à lui, connaissait chaque courant, ceux rapides près de Franceville, ceux beaucoup plus lents vers l'Astorville, les détours silencieux de la ville de Bouy et la grande respiration de l'Embarrané avant l'ouverture vers la mer. Le silure blanc connaissait la profondeur, il vivait dans la profondeur, il connaissait donc la lenteur, le silence et le poids de l'obscurité. Mais chaque nuit, le petit silure blanc levait ses moustaches vers la surface, attiré par le reflet des étoiles. Il sentait qu'un appel venait d'en haut, mais sans en comprendre véritablement la nature. La reine étoilée, quant à elle, observait ce poisson singulier, atypique, particulier, différent, car c'est rare de voir un silure blanc. Elle savait que chaque être portait en lui une double appartenance, l'une secrète et l'autre visible. Un soir, la reine étoilée descendit jusqu'à la surface et dit « Petit silure blanc, pourquoi passes-tu tout ton temps et toutes tes nuits à observer le ciel alors que ton royaume est l'eau ?» Impressionné et surpris par la présence de la reine étoilée, le silure blanc répondit avec beaucoup de respect. « Je le fais parce que, Nana, je sens que mon cœur est à la recherche d'une lumière qui ne brûle pas. Parce que maman, même en étant dans la profondeur et en allant vers l'océan, mon cœur est à la recherche d'une lumière qui ne se perd pas et qui ne se perd jamais. » Une fois qu'elle eut entendu la réponse du silure blanc, la reine étoilée sourit. Elle lui proposa alors une épreuve. Elle dit au petit silure blanc, « Si tu veux comprendre la lumière, reste fidèle à la profondeur, ne cherche pas à sortir de l'eau et apprends à éclairer l'obscurité depuis ton intérieur. » Le silure blanc accepta l'épreuve proposée par la reine étoilée. Il nagea lentement, respectant les détours, évitant les précipitations. Il ne fuyait pas la nuit, mais l'habitait. Il suivait le mouvement ancestral du fleuve Ogowe en respectant ses détours,
en évitant ses précipitations, en respectant ses élargissements et ses pauses. Alors le silure blanc comprit que la profondeur n'était pas un retard, mais bien plus que ça, c'était une fidélité. À la suite de l'épreuve donnée par la reine étoilée au silure blanc, les anciens dirent ceci: celui qui rejette l'obscurité ne connaîtra jamais la lumière. Le fleuve, quant à lui, n'est jamais pressé puisqu'il atteint toujours l'océan. Et qu'il est important dans la vie d'avancer comme le fleuve, sans impatience, sans colère, mais avec beaucoup de courage et beaucoup de résilience. Peu à peu, la peau blanche du silure devient un repère. Les autres poissons perdus dans l'obscurité suivaient sa douce lumière pour retrouver leur chemin, comme quand on suit un fleuve lorsqu'on ne veut pas s'égarer. Un soir de grande paix, la reine étoilée se refléta parfaitement dans l'eau. Le ciel et le fleuve ne faisaient plus qu'un. Alors le silure blanc comprit que la lumière n'était pas au-dessus, mais qu'elle était dans la façon dont il vivait sa profondeur. La reine étoilée lui dit alors: tu n'avais pas à devenir une étoile dans le ciel, tu avais à devenir une eau consciente dans ton royaume. Et elle rajouta à la suite de ses propos bienveillants: tu es né pour rappeler, silure blanc, que tout voyage mène quelque part, mais que seule la conscience et que seul le discernement te permettront de ne jamais t'égarer sur ton chemin. Elle le bénit et depuis ce jour, il se raconte que les silures blancs brillent doucement, légèrement dans la nuit, non pour dominer, mais pour guider son prochain. Fin de l'histoire. Alors, que veulent nous enseigner les ancêtres aujourd'hui à travers cette parabole du silure blanc et de la reine étoilée? Tout simplement que chaque être renferme en lui une mission silencieuse qui peut à la fois être comprise ou incomprise. Et que pour marcher dans la vie, il faut avancer avec patience et beaucoup de résilience, sans colère, sans amertume. La reine étoilée ici et le silure blanc, c'est tout simplement la représentation imagée de la mère et de son enfant, du patriarche ou de la matriarche avec son enfant spirituel, de l'initié avec son maître. Ici, la reine étoilée, c'est chacune d'entre nous. C'est la femme, c'est la mère, c'est la sœur, c'est la nièce, qui doivent incarner l'amour, la bienveillance et la sagesse. La femme, par essence, de nature, originellement, est l'accompagnatrice, la guide, la conseillère. C'est celle-là même qui a la capacité de pouvoir déceler les zones d'ombre, permettre à son enfant d'accepter cette part d'ombre, donc d'aller chercher la lumière dans cette obscurité. C'est celle-là même qui doit tenir la main de son enfant pour l'accompagner tout au long de sa vie, afin que ce dernier puisse connaître son chemin, sa destinée, l'accompagner justement pour qu'il puisse aller vers la mission qui est la sienne. L'enfant a pour rôle d'entendre, de comprendre, d'intégrer. Et à travers ces conseils, à travers cette sagesse ancestrale de la mère universelle, de pouvoir comprendre sa destinée et de pouvoir marcher enfin avec détermination, autonomie et indépendance. Une fois que nous avons intégré cette sagesse transmise de la mère à l'enfant, nous aussi nous pouvons devenir des lumières pour les autres. Alors femme, toi qui me regardes, sois la lumière de ton enfant, sois la lumière de ton époux, de ton compagnon. Sois cette lumière qui va illuminer, guider et éclairer chaque membre de ta famille, chaque membre de ta communauté.